Aini mung khe Birdajoi. Para khe? Para khe Naising para. Hin taoh nung bo ksimo simo zaga khe kma zaga? Kalajari. Khasmai para. Ang simo simo le baluh ha. 16 ching suh bimo se ang le, taoh 50 bosor thaoh ya ha. Khe taoh wo, chung sa khna chumo le, bo jang na jang na khe ye, hache kalai ye, ata ro sa phaigra di hingmo man kau ma no sa. Ang le abo le rung ya, taoh suh smang suh di hing, abo sa suh ni hing se. Ka smang no sa. Khaksa ha naisao tong di khna, je bo mama kasmang ka suhmo, brekhe chini Bru bsa rao thoi khe bo ksimo se nang wo ska joto takhu rao mkhu rao are mi, chung no pho phaing ri di hing ye pama saingphi mse ha, khaksa ha joto no. Asuh jora wo khe phinai ra na. Kamai ya rong ba panda khe bislái kam kau ha na bo khe. Kasmang mo khe, kamai nai tong ou, kamai ya tong ou, nusun ba panda wo le. Muhtoi le krai tong ou, are pho bkha bai, bkha dudreh khe ma kamai ya bor khe bkha se du ou. Khe mo ba panda wo khe. Akhe bo dukho ong ye nouh wo tong da ye kroi phi thanng phi khe dukho le phai himba. Khe mi kaphi mai ya khe, ksung bai khe, je ksung suh ni krung khe abo karuhmai ya khe abo ksung bai khe, kamo no khe kasmang no ong ha, kau khe.